L'escrime. L'art des vers se révèle à l'escrime pareil. Boileau l'a dit un jour à son ami Molière. Les finesses n'en est qu'aux élus familières. Moins simple est ce beau jeu que son froid appareil. Il nous tient en haleine et sans cesse en éveil, car le muse a pour nous des rigueurs des guerrières. Elle ne se rend pas aux pleurs de la prière, et qui l'a vu dompter a perdu le sommeil. Son regard nous défie autant qu'il nous anime, tandis qu'il nous émeut d'une fureur sublime. La lyre qu'il nous offre est rebelle à nos doigts. Trop heureux qui sait fuir ou vaincre cet amant, adorable et sauvage, âpre et belle à la fois. Je suis, hélas, de ceux qu'elle enchaîne et tourmente. Muse adolescente, elle m'a lu ses vers, très douce chanson. Ils confondent les miens, fruits de veille morose, et, sans effort éclos sur les plus simples choses, donnent à leur mûrie de naïves leçons. Ils font courir au cœur ces printaniers frissons, dont les souffles d'avril léger et pur sont cause. C'est un bruit de baiser dans un bouquet de roses. Sa bouche en lui disant Marie aux fleurs les sons. Amour. Ce mot rappelle en sa voix cristalline le refrain que le gave au flanc de la colline répète frais toujours et n'a jamais compris. Pour cette muse au chant vierge d'amères larmes, le rêve. L'inconnu prête à ce mot ses charmes, qu'elle ignore toujours et que la lyre décrit. Le grelot. Il nage. Un timonier tire une énorme pierre, et son flanc maigre écume au frottement du cuir. Le fouet ou le fardeau, ni s'arrêter ni fuir. Un morne désespoir alourdit sa paupière. Mais, plus que la charrette et la roie des carrières, un banal ennemi s'attache à l'abrutir. C'est le grelot qu'on pend au collier du martyr, obsédant carillon, sonnaille meurtrière. Tels, sans jamais savoir s'ils se reposeront, sous leurs rêves accablants vont, la tête baissée, les chercheurs inquiets, les serfs de la pensée, et le vain bruit du monde insulte au poids du front, infligeant le grelot de la bête de somme, sans trêve, à ses forçats, libérateurs de l'homme. Je lui ferai des vers aimants. Et, comme un lapidaire incliné sur sa meule, se cache pour tailler ses plus purs diamants, je polirai tout bas ses vers pour elle seule. Et nul ne les verra se former sous mon front. Nul ne verra sur eux tomber des pleurs de femme. Ces choses se passeront hors du monde et très haut.
de mon âme à son âme. Simple diction. Vous m'avez confié comment le hasard vous a pris à dire mes premiers vers naïvement, à les rythmer comme un soupir. Ces vers où, meurtri sans retour, en silence mon cœur se brise. Enchanté dans votre âme, un jour, que vous vous rendiez à l'église. Vous vous êtes mis à genoux, votre prière et mon poème, dans un murmure intime et doux, dont on semble vibrer de même. Quel rimeur, dans le monde entier, vit mieux récompenser sa peine? Aucun, pas même Alain Chartier, qui peut rabailler d'une reine. Si ses lèvres ont épuisé le miel de l'humaine louange dans mon pauvre vase brisé, il est tombé des larmes d'ange. La source des vers, contre les voluptés des plus heureux du monde, je n'échangerai pas les mots que j'ai souffert. C'est le plus grand soupir qui fait le plus beau vers. Ô railleuse ou perfide, ô femme brune ou blonde, merci. Je dois par vous mes stances à mes pleurs. Si j'appris à rythmer l'émotion profonde, je dois mon chant à mes douleurs. Contre les voluptés des plus heureux du monde, je n'échangerai pas les mots que j'ai soufferts. Pour mon cœur déchiré, les cœurs sont grands ouverts. Il reconnaît en eux ce qui sanglote ou gronde, et quand ils ont crié du fond de leur malheur, ils trouvent en soi toujours un cri qui leur réponde. J'en dois l'accent à mes douleurs. Contre les voluptés des plus heureux du monde, je n'échangerai pas les mots que j'ai soufferts. L'étoile a plus de prix dans les cieux plus couverts. Rien de cher ne se livre où la lumière abonde. L'hiver aide à sentir les intimes chaleurs dont je fais le climat de l'Éden que je fonde. Je dois mon rêve à mes douleurs. La jacinthe. Dans un antique vase en Grèce découvert, d'une tombe exhumée, fait d'une argile pure, et dont le col est svelte, exquise la courbure, trempe cette jacinthe, emblème aux yeux offerts. Un essor y tressaille, et le bulbe entrouvert déchire le satin de sa fine pelure. La racine s'épand comme une chevelure, et la sève a déjà doré le bourgeon vert. L'eau du ciel et la grave élégance du vase assistent pour éclore et dresser son extase, et leurs doigts s'affleurent et son haut piédestal. Du poète inspiré, la fortune est la même. Un deuil sublime, et hors du limon natal, l'exalte. Et dans les pleurs germe et croît son poème.